pa'y di damdamo nga inak masirpa, kas kaman latay dalayak anangal sem kanyak, kas aginaw biyag ko mantay kayarigak, nudi kan mapurus patay pagtungpalan. Ananwem tapintas mo nga ing-ingungutem unay, di met umanaya sanikwam nudong teng ni patay, agayat kaitan takasat sa diwampay, yang tangayat tuyak nga agtari gagay. Pa'y di damdamo nga inak na sirpa, kas kaman latay dalayap anangal sem kanyak, kas aginaw biyag ko mantay kayarigak, nudi kan mapurus patay pagtungpalan. Ananwem tapintas mo nga ing-ingungutem unay, di met umanay asanikwam nudong teng ni patay, agayat kaitan takasat sa diwampay, yan tangayat tuyak nga agtari gagay. Ananwem tapintas mo nga ing-ingungutem unay, di met umanay asanikwam nudong teng ni patay, agayat kaitan takasat sa diwampay, yan tangayat tuyak nga agtari gagay, yan tangayat tuyak nga agtari